Good morning everyone. Welcome back to my YouTube channel. Hinkhe tini hinkhe 2nd October. Tini UBWS bai swnamjak social work khlai lai chwng parani school o. Hinkhe chwngno chakhai khanai bo tongo. Hinkhe abo Kaitor si. Cha, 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 yang suri nai. Do yapar nai. Yapar di. Sokhani. Kwbwi kok hwnkhe ang tini vlog khaina muchukya tongmani, haiphano okra rok vlog khaidi hinwi hinma bai. Okra mothani okra rok vlog khaidi hinwi sai tongmani bai se ang vlog ma khaio. Hwnkhe abono norok support khaidi, subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi, haikhe ang bo kisa se chikonsa YouTuber wng tongmani, kisa de nirokni hamari bai, nirokni hamjakmung bai to de torno. A imang no twi no YouTube khulokmani ba, nirok ani imang no successful khaya na ang poito khlaio. So norokno hambai joto nai tongnai, salo nainai dipor nai tongnai khe dipor kaham, phung nainai khe phung kaham, tei horo nainai khe ba hor kaham. Clean motamuti no wngkha. Hwnkhe Hemari. Phailai phaidi, phailai phaidi. Oro achuknai, chwngba tangnai borok hakhe tei kisa. Sa nung nagranai. Ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, at, noi, 10, 11. Tabuk se kaisa sopai hingke sai khna rwkha ta. No, mami chwrani kukuri hingke. Twi nungjaknai le. Twi ya ba. Chwng chaya ko ni khanai ke. Cha nung nagra. Hambai kaka no. Hamari sibile. Samari. Tei bo chatwi phaio kaka, ko chini kaka, kaka Songkopodo Murasing. Hingke chini yong Chandrakanta Murasing swikwrwng bini buphayong. Wngbaikha. Hwnkha hwnkhe omo hai kheno kaisa fellowship wngo. Belai uansukma. Ang chai paikha. Nungkha, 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 nungkha. Nungkha. Khakchangkha. Chini mothani bwrwi rok, chini Twibandal school o mothani wngwi social work khai lai tongo. Ta tani abo tonwi rwdi. Naila o bwrwi rok school mat bwswk poriskar khlaikha. Girjani bwrwi rok ongkharwi school mat no bwswk poriskar khlainai samtai rok hoklaio. Wngkho mahai kwlai pirjagwi tanglaio. Jesuk jesi packet rokno thumwi hor lagai pai sokpai rwkha. Ekdom poriskar khlainai bwrwi thuri jotono ongkhorlaikha. Girjani bwrwi rok. Omo hai kwlai. O Bisramgor school ni kolokma waisa no Jesuk je oitachar rok sokjak. Buphang buphang belai kwlaiwi nai waisa pung sokjak. Aborokno phatomwi soklaio. Twibandal elekaro school no kotorma. Abo bwswk chini borokni sompot. Abo nini ani sompot si. Abo buini hinwi bwkha kathaiya. Nini ani bwsa, nini ani sukthai pore o jagao. Bwswk khlainai poriskar khlai rwlaikha. Buri thuri jesuk je phainai koi hin. Hai kwlai chwng girja nok ni bwrwi rok, girja ni bwrwi rok phainai, poriskar khlai o tini social work no omono, social work ni bagwi chwng omo hai khe poriskar khlai lai. Bwswk kwchwng khe nukjakha tabuk naidi, bwswk kwchwng ekdom poriskar. Naidi omo hai khe kepherwi tongo wngkha nahandi. Wngkha nahandi. Omo hai khe kepherwi tongo drain o. Aswkno uansuk baiya bororok. Ibo bwswk dusi tongnai o botol gobo goleya, habo chaya. Aro twi kaisa kaisa hap kwlai aroni, arono thampui bakha hwnkwlai. O thampui no chwngno warkhlai, abono dengue rok hinwi sristi wngwi thango hwnkhe borokni sago omo hai khe no rog rogwi sristi wngo. Haini bagwi chwng girja mothani trop wngwi bwrwi rok social work khlai laio tini o. Chwng omo hai khe school drain kepherwi tongkha, jesuk je khipaina oitasa. Bo. Ibono nini bwsa, ani bwsa, sukthai jotono rog wngnai, mwswk khlainai, chwng omo khlai tong. Je drain kepherwi tongkha, ibono chini dengue rogni sristi. Omo poi poriskar chini sompot, nini sompot, ani sompot obo. Sorkar. Tabuk ya, norok koijon, norok aswk hadlwi bwlwi khaimani liquor cha kha khanma norok na? Abo teibo nwng Kaitorni hamari mannai. Kha khanmano cha? Khanmano. Khanmano. Thanda khanmano, liquor cha khanmano, nini jeno khuchi. Mani, koima corona ni bagwi nai. Liquor cha khano. Hambai, hambai nono. Wngko ani, aboni ko ang kwrwng jwla no kwlaio ani, bo school ni master. Bo tini o chini o social work no nugwi, bo hamjagwi jono cha rok, twma twma rok cha rwnani hinwi sawi thang paikha. Hambai phung kwchango bono good morning. Aya, koijona? Chwng de 15 jona rok sugongo. 15 jona. 20-30 jona tongmani phaipai miya haba tangnai mang. Bwrwi rok. Ayang le mangnwi niyok khwlaijak nahala. O nok bwskangni drain pitok kepherwi tongkha. Chip packet. Aro twi basa kwlai. Thampui obo kwlai. Hwnkhe nini ani sukthai bwsa bwtwi nule hamya wngnai. Twma twma. Swijak kwtwi po. Hor lagai rwdi. Joto poriskar khlai di, obo pai sok sapai kwlang thangano. Oh.